Gol do Móstoles, gol de dorsal número 11, Claudio. Seguimos.